Nyi wangalizi watukufu wa udunge barnamaji ya Ntsanu kwa Ntsanu, ngaridjo ndro mdjini Fumbuni, harumwa ye namna ye préparation ya ye maulida ya ho mdji lijinji la Fumbuni Ngome. Apvo ngaritsola umonisani namna ze habari zidjoenda na uhendelea hunu mdjini Fumbuni. Le trasi la leo, lende na wanamdji, wende na upréparer, uhale ziri, apvo raha, sha ngwatsongo monisani mbapvi namna ze habari zidjoenda na uhendelea hunu terrain ya basket ya Fumbuni. La umwambiani kana leo nde maulida yahe le djindji la Fumbuni Ngome. Yadjoenda na uendelea baada swalati al-ishai hunu mdjini Fumbuni. Apvo karitsula umonisani namna ye wanamdji na wenda wa préparer ye salle, hunu terrain basket ili yadje yapvire maulida, ye maulidati nabawi, swifa ya Mtrume, ye naissance ya Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za undru ushiliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, riundre ze adjiri izo, rike ndasi nayo mbepvoni wandza ha Mungu. Karitsula mwambiani, muna wo, namna ze habari zidjoenda na uendelea hunu mdjini Fumbuni, hunu nde terrain ya basket ya Nyi wangalizi watukufu wa hudunge barnamaji yahe Ntsanu kwa Ntsanu. Ngaridjo ndro hunu mdjini Fumbuni, hunu terrain ya basket, harumwa ye préparation yahe salle, ikao ngedjoenda na uendelea, e maulidati nabawi, ikao nde leo nde tarehi 20 wahe mwezi wa Shiarabu, ikao nde maulida ya le djindji la Fumbuni yoenda na usomwa randzi zama za zama. Toujours maulida ya le djindji la Fumbuni yosomwa mwezi 20 wahe maulida. Halafu leo nde donda na ukabili maulida yahe capitale yahe Mbadjini, hususwa harumwa le djindji la Fumbuni Ngome. Apvo ngaridjoenda na uendelea baada swalati al-ishai hondza ha Mungu, ha windji, ngaridjoenda na udunga ze barnamaji namna zidjoka upvira hondza ha Mungu. Karitsula umwambia, umonisani mbapvi namna ze habari zendo na uprépariwa. Hata wakati djo hisa tsena djeri mpitidzeni namna ze habari zidjokaenda na uendelea. Wanyu wangalizi watukufu wa udunge barnamaji yahe ntsanu kwa ntsanu, ngaridjo enda na uzi ya mbapvi pvanu, hata eni wakati zi habari zidjo enda na uhendelea, kati ridjo ri mbistizeni mbapvi, namna zi habari zidjo enda na upreparewa kwanza. Tosana salamu, rimbushira na heri na baraka, mniji mna djeli, pvanu kanga mdjo wanyu mlo, mdani na nyi mlo iho pvontse, kamshelewa hawa ya amani na salama, kwanza hamungu, ngarimbushiriyaoni, tasi djema, wazi djema zontsi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa, maa salam. Abo mrenge esi ya mfuga nu mtowa. Yona docteur. Yona dawa, sanga.